Kaiolo Alexandre no Dani apoiu materiál pinta ba pintór Jacinto Batista. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão nia oan mane na'in-tolu diretamente hakat ba Ailok Laran, hodi fó apoiu materiál pinta ba pintór Jacinto Batista, ne'ebé ho kondisaun defisiénsia, maibé kontinua nia talentu hanesan pintór. Pintór Jacinto Batista agradese tanba nia pintura hahú folin, hafoin nia rekoñese mana Christy Swart Gusmão no Kay Rala Xanana Gusmão. Natoon dehan atu mai vizita ha'u iha be Janeiru ne'e, mas la konsege tanba mana Christy nia moros ka lae. Foin daudauk ne'e nia telefone fali ha'u, nia dehan sira sei mai. O nia fó-hatene ha'u dehan be Alex ho Dani sei bá Dili. I depois bá iha oportunidade iha mak sira sei bá vizita ita. Ha'u sente kontente, ha'u sente kontente. Tanba sira mai ne'e sempre mai vizita ha'u. Sira iha tempu, kuandu iha tempu ne'e sira sempre mai vizita ha'u. Depois foin daudauk ne'e ha'u-nia laptop ida komputadór ne'e, Mac ne'e aat tiha ona. Ne'ebé natoon perna nia mai vizita ne'e dehan, ha'u la pinta ona tanba sementara ne'e ha'u la pinta tanba ha'u-nia be Mac ne'e aat tiha ona be ha'u. Ne'ebé nia dehan, entaun hanesan ne'e, nanti ami fila bá, ami bá, ami bele arranja ida. Ne'e mak nia lori tiha komputadór ida mai. Ha'u sempre kontente tanba mana Christy ne'e ema ne'ebé laran di'ak, i depois durante ne'e nia mak promove ha'u-nia pintura sira. Liuhusi nia ha'u bele koñese be besik ba be hasoru maun Xanana. Jacinto Batista hatutan, aleinde sosa pintura, mana Christy Swart Gusmão apoia nia ba halo espozisaun pintura iha Sala Leitura Xanana Gusmão no lori ba Austrália dala rua. Aleinde fó materiál pinta nian, apoiu mós sasán nesesidade bázika ba pintór Jacinto Batista ho família. Jimmy Fernandes, GMN.